Komunidade aldeia Niken kontinua halerik ba bee moos. Maski Timor-Leste ukun an tinan 20 resin ona, maibé komunidade iha aldeia Niken, suku Bairru Pité, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, sei kontinua halerik ba bee moos, nune'e komunidade obrigadu tenke sosa bee moos. Iha ne'e kuaze 60 e tal anos que ami la hetan bee to'o agora, ohin loron. Tapi ami husu ba Estadu la presiza buat barak. Ami la husu buat barak, ami husu de'it kona-ba bee de'it. Ami povu ne'e só sente ba bee ba ami ne'e susar tebes. Dala ruma bee lae kota ami povu kbiit-laek ne'e ami hola bee tangki ida ho osan ne'e 30 dolar. Dala ruma uza bee tangki ida semana ida hotu, kota ami hola bee mós araska. Dala barak Estadu sira ko'alia de'it kona-ba labarik sira presiza moos, presiza roupa moos ba eskola. Mas ami lori sira mak hariis, lori sira mak tin ba sira han. Ne'ebé ami hakarak lakohi, ami halerik nafatin ba Estadu, tanba ami presiza buat ida bee ba ami importante. Povu ne'e moris tanba bee susar tebes. Ami halerik bee moos ne'e tempu uluk ke 60 tal anos to'o agora. To'o agora ami la hetan bee. Kada porpel, ami sosa kada porpel 30 dolar. Mas ami uza semana ida de'it. Semana ida hola ida, semana ida ba fulan ida, semana haat. 30 kali 4 ne'e la hatene osan hira. Depois hakarak labarik ba eskola dadeer, lokraik. La hariis, roupa fo'er la fase, entaun ami-nia oan labele ba eskola. La hariis, ami-nia oan labele ba eskola. Bee sei sai mak ami-nia oan hariis, fase roupa fo'er moos, abai mak ami-nia oan foin ba eskola. Se lae, lae. Kan labarik eskola presiza dadeer bee, lokraik bee, roupa fo'er. Ne'e ami asesu mak ida-ne'e de'it. Mas agora bee ida durante hanesan ema mai hatama ne'e, mai forma hela tampaun iha ami-nia uma, mós bee la sai. Entaun ami uza tempu kanu Indonézia ninian ne'e, ami selu ema hodi fera fali hodi mai para ami hodi enxe. Se ami hein mak ne'e enxe duni, mas bee ne'e sai kuaze ke loron tolu, ami enxe tiha hotu ba masa 5 sira-ne'e, 20 litru, bidon sira-ne'e, tangki sira-ne'e nakonu hotu, para ona. Para ona depois ami sei hein fali. Hein fali mak sei la mai, liu semana ida rua mak sei la mai, entaun ami sosa. Telefone ba bee PAM, lori mai mak ne'e ema husu mak ne'e 30 dolar kada tangki ne'e, tangki ida. Maski komunidade balun halerik hela ba bee moos, maibé iha sorin seluk, komunidade iha aldeia Fatumeta, suku Bairru Pité, bee sulin estraga. Ita-nia prekausaun loloos hanesan ita-nia faru, ita-nia te'in, ita han, depois de hotu, ami sei uza ba hanesan fase kareta no rega rai. Depois de ne'e hotu mak ami sei taka fila fali. Ami sente sufisiente tebes tanba bee ne'e sempre mai no moos, nia nunka maran to'o semana ida. Nia maran pelumenus iha loron ida, loron rua. Depois de ne'e, nia normál fila fali. Rega rai sama. Ha'u hanesan joven ida, ha'u hetan triste, tanba ita haree joven ou komunidade sira hetan bee ne'ebé mak araska. Ne'e ami hanesan joven foin-sa'e, ami hetan triste tanba ami mós sente bee ne'e ladún, hanesan mai ladún tuir ita-nia hakarak. Entaun ha'u husu ba Estadu, tenta matan ba komunidade sira ne'ebé mak loron no kalan halerik ba bee moos. Obrigadu. Aleinde aldeia Niken, tuir observasaun GMN, komunidade iha suku Kamea, Klakfuik, Bekora, Taibesi, Lahane Osidental, Ailoklaran, Kakaulidu, Tasitolu no seluk tan mós sei kontinua hasoru problema bee moos. Elga Talo, Leopoldina de Carvalho, GMN.